Pea fakalava, pea fotu ko e tēvolo pe ko e maama. Hoʻo kite mai fakapō ko e laulōtaha. Ko e sioʻata e vai ko Niutōua. He kuo ke hangē ha tama fili vai, pe ko ha tama toa naʻe toki hifo mai. Laukau ai mo ke fakamanimani, hangē ha hake fanifo mai mei Waikiki. Fili ʻo Hihifo, ʻe tuʻu muʻa ʻo sani, ʻoku lamulamu, ʻo toitoi ki vai. Ke mafola te ne takele ai. He ko hoʻo konga koula ko e lupa palasi. Ka ko ena haʻo papai paongo, mo ho sisine fungani kolitoto. He naʻe tui pē ia mei onoʻaho, he ko e fua ia ʻa Fuimaono. Tonu mo e taki mo e toʻi, pito ʻi Nalau ko e Lamatoli. Ue ki siliva ʻo pio ʻo tafahi, ko e laipeno ia ʻo e ʻOtu Tonga ni. Fili ʻo Hihifo, ʻe tuʻu muʻa ʻo sani, ʻoku lamulamu, ʻo toitoi ki vai. Ke mafola te ne takele ai. He ko hoʻo konga koula ko e lupa palasi. Ke mafola te ne takele ai. He ko hoʻo konga koula ko e lupa palasi. Muliʻi tā ko Tonga toa kae. Kau ʻa Tēvita Ua. Ko e au pē ko e ʻapi, tā ko Tonga toa kae. Maka loa Tēvita. Ko e fakamahino ko e pele ia ko e fakau pē. Lea ke ʻInisi. ʻInisi. Lea ke ko e pele fakau pē. ʻIo. Fakalata ange eni. ʻAi, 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 ʻai. Hei, hei, hei. Tā la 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 la. Uē, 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 la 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 la. ʻAla mei, ke mau tāmoloki pē ko e ʻaho ni ke ke mate. ʻOua te ke ʻalu ki Fuaʻamotu. Haʻu ki Kolovai te ke mate ai. Where is it? Is it tied on that side or the other side? It's tied on this side. Which side? Yeah. Maʻu? Yeah, you wanna wear it or what I do in maʻu? Side? Yeah. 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 Also, can you bring in the outside, Lucy? Yeah. Oh, yeah. Yeah. I'm taking my shoes off. Hi. Just put it somewhere. Yeah, you don't need shoes, guys. But I don't want someone to feel it. Put it underneath the. There's no point wearing your slippers. Get ready. Mau hao mei fē? We just take one here. Oh, well. This one there? Pē mo lau nima. Toho? ʻIo. Toʻo pē takai ʻolunga. ʻIo. ʻOku ʻauni pē, toʻo pē. ʻAve lau nima ke toʻo pē takai ki mui. Tuʻu he laʻā. ʻOua ʻe ʻai e ngatu on top of the fihu. No, let it drag. Let the ngatu drag. Let the ngatu drag. But just let it drag. Are we on Roger? Opa, are we holding on to Roger? ʻAlu. Vita. Lue mei mui. ʻAlu, ʻalu Tēvita. Māmālie. Māmālie pē, māmālie pē, māmālie. Tuʻa, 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 tuʻa. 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 Ki ai. Ko ia. Sisi, ko e vaʻa Tēvita. You too. Content pē koe. You sit down. Hey. ʻIo. Mo mai. ʻIo, ko e tali e matāpule ke ko fē ʻa Maʻu. Maʻu ne ku fale. Everybody sit down, sit down, sit down. Thank you. ʻoku pamu. Gift baskets are coming. Wait, more makpakpaku. More makpakpaku is coming. Toe mai eni. Nima vave Mele Tupou. There's one hanging, there's half hanging. Mālō, Soa. Come here. What about this white one? No, just the wrapping one. There's five of them. Wrapping one last. Yeah, we'll go cakes now, eh? Yeah, should we go cakes now? Yeah, okay, space pē loto. Okay, I'll go with Ngā ke ala tana nofo ofi ke ni inu mo e. ʻAlu, pasi atu mo toke va. Ena te liliu na fakapau ai. Ena. Are we doing these ones? ʻIa, ʻalu. ʻAlu. Well, no cakes after this. Oh, bagels. We'll go cakes, eh? We'll do the white. ʻOua te veteki e kau tama ia ko ē. ʻO e lasi ko eni ʻalu taha taha pē mo ke se ke hao. Yeah, yeah, yeah. All the white ones, yeah. Yeah. Okay. I think someone should go in so we can start on the Yeah. ʻAlu, ʻalu kātoa. Clear ones. These ones? Some more clear ones. Oh. Meias, meias. Ka tau loli keke. Unu atu. Carol, move down, please. Move down, please. Mai eni haʻu, ē. Pile ki ʻolunga ka late. Hema. right. Hi, Hetty. Oh, no, no. Talamai ʻe ui ia ko e tuʻanga e meʻa ko eni. Angi hono ʻea he meʻa fakavale. Kae ifo taʻahine ʻa hoʻo mohe. Kae ifo taʻahine ʻa hoʻo mohe. ʻE Uisa ē, ʻoku ongo mai pē kiate au. ʻA e anga tamasiʻi hoʻo fakakaukau. Ka te u feinga pē ke u kiʻi meʻa atu. Kae nonga ai leva hoʻo fakakaukau. Kae nonga ai leva hoʻo fakakaukau. ʻAlu ai, ʻalu ai. Wait. Makakala. Fakamolemole mo au. ʻE kole pē ha ngofua mei he feituʻu na ke fai muʻa haʻatau fāmili kae toki fakahoko atu ʻeku fiefia. Ko e kamata mo e ʻEiki. ʻOku tau ʻilo pē hono lelei. ʻIo. Mālō. Mālō. Mālō Mafi. ʻOange e faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki faifekau, pea tau fāmili. Ka hili ia pea toki fakakakato mai fatongia mo Mafi. Mālō. Tau lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi ʻa e ʻAfiona, ʻoku punou ki ai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē he lalolangi, pea mo e hosite ʻo loto langi na. ʻAfiona, naʻa ke folofola pē, pea ʻi ai ʻa e meʻa ʻi he potu naʻe maomaonganoa mo lala. Fai ai hoʻo maʻimoa fakatupu, pea ke ʻi hotau lelei, pea ke finangalo ke ke ngaohi tangata ʻi ho tatau, ʻi ho ʻīmisi, naʻa ke ngaohi ʻa homau faʻahinga, ka mei he efu ʻo e kelekele, ke mānava ki ai ho Laumālie pea hoko ai e fuʻu koto moʻui. Ke ngaohi ai ʻa e tangata. Hangē ko e fakamatala ʻa e tohi Fakatupu, naʻe ʻikai te ne lata. Neongo naʻa ne faʻiteliha ki he meʻa kotoa, ka naʻe ne ongoʻi pē ʻoku maomaonganoa pē mo lala ʻa e funga ʻo e māmani. Finangalo ke ngaohi ʻa e fefine mei he hui hono vakavaka, mei he potu naʻe taupotu ki hono mafutefua. ʻE ofo ʻa e ʻuluaki tangata ʻo mamata ki he fefine, fai ai ʻa ʻene heʻaki hono leʻo, ko e hui mei hoto hui, ko hoto kakano mei hoto kakano. Kamataʻanga ia, pea ko e ʻaho ni ʻoku mau tefua he loto fale ko eni, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki mo e kaunanga naʻe fai fufū pē naʻa feʻofaʻaki. Ko e ʻaho ni ʻoku mau mātaʻia mai, meʻa mai ʻa e fānau ʻa houʻeiki, pea lava mai mo haʻa matāpule, ʻa haʻa lotu, kae ʻumaʻā e kāinga. Ko e fiefia koeʻuhi ko e fai tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he tamaioʻeiki mo e kaunanga. ʻAmanaki ē ke fakahoko mo fakakakato ʻa e misi mo e vīsone, ke fai ʻa e ʻuluaki sitepu ʻo e fakamaʻa. Pea ʻoku tuʻunga ai ʻa e meʻite mo e fiefia ʻo e ʻaho, hoʻo ʻomi ʻa e ʻaho ke langi maʻa pea mo langimālie. Fai ai e meʻite ʻa e kau fefine he fiefia, ko e fai tuʻutuʻuni fakapotopoto kuo fai ʻe he tamaioʻeiki ko Tēvita mo ʻEliana. ʻOku tuʻunga ai ʻa e fiefia ʻa e ongo fāmili he ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu atu ʻEiki, ʻa e fatongia ʻoku toe, tauange haʻihaʻi kimautolu he ʻofa ʻa e ʻAfiona, ke mau feʻofaʻaki, pea ke toka ʻa e lingolingo ʻa e melino ʻi homau lotolotonga. ʻA e meʻa ʻoku tuku ʻi homau lotolotonga, ko e fakahā pē ʻemau fiefia. Ka ko e ʻosi ange pē kātoanga ko eni mole ʻa e meʻa kotoa ʻoku mau mātaʻia he ʻaho ko eni. Ka ko ʻemau ʻofa ʻe tolonga ia. Ko ia ia ʻoku mau kolea, hoko mai hoʻo ʻofa fakatahatahaʻi kimautolu, neongo siʻisiʻi ki potu ni, ka ʻoku hanga ʻe hoʻo ʻofa fakalahi mai, ke ʻoku lahi ai ʻa homau loto ʻi heʻemau feʻofaʻaki. Tāpuekina mai e toenga e ngaahi fatongia. Pea ke toʻa lingolingo heni hoʻo melino. Mau hū kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi e Tokakava. Fakafetaʻi e Tokakava. Fakafetaʻi e Fakapuakatō. Fakafetaʻi e Fakapuakatō. Fakafetaʻi e Kokaanga. Fakafetaʻi e Kokaanga. Fakafetaʻi e Lālanga. Fakafetaʻi e Lālanga. Fakafetaʻi e Taumā. Fakafetaʻi e Taumā. Fakafetaʻi Ngāue. Fakafetaʻi Teu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ka ko e Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi. Ko ʻetau tui faka-Kalisitiane ʻoku ne ʻafio heni mo kitautolu. He ʻoku talanoa he folofola ʻoku ne ʻi he potu kotoa pē. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu Maʻu Kakala, kau mai Fale ʻa Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku ne fai e muʻaki lotu, ko hono ʻave kitautolu kia Kalaisi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki he taʻahine ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Pea u fakatapu kia Tēvita. Fakatapu atu ki he ongo mātuʻa ʻa e kaunanga. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi he loto fale. ʻIkai ke tau lau hingoa he ʻoku toka ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e meʻa hono kotoa. Kae tuku muʻa, Maʻu Kakala, ke fakahoko atu ʻa ʻeku fiefia. He ko e talu ʻeku fanongo he ngalu ʻea mo ʻeku lepa pē mei tuʻa, mo ʻeku fakaʻānaua pē, ʻafē nai ha ʻaho te ke loto fiemālie ai ke noʻo mai hoku kiʻi vaka masiva ni ki hotau langa. Ko e fiefia ka ko ha fiefia. Ko e hangē ko e talanoa ʻa e hiva ʻoku fai ʻe he fānau. ʻOku ou fiefia au he ʻaho ni. ʻOku ou fiefia. ʻOku ou ʻilo ko au, kuo pau ko au. ʻOku ou fiefia ai. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ni. Maʻu Kakala, ʻoku ʻikai pulia kiate koe. Ko ʻeku manako te u vale lau ai au pē au ia he pō kotoa. ʻAho ni, ʻeku fiu hono feingaʻi hoku loto ke pukepuke au ʻi māmani. ʻA e tangi hoku loto pē ange mai, kuo ava hake ʻa loto tatau ke sio mai. He loto siʻi ngaahi faʻē, he loto e fāmili. Siʻemau lele mai pē pea u haʻu ʻo fai atu e sekiseki ia kiate koe. He ʻeku manako mo ʻeku ʻofa, ʻoku ou vale lau ai he ʻaho pea mo e pō. Fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua. He mahino kiate au, kuo ke loto fiemālie ke u lava mai ki heni. Ne u nofo pē ʻo fai e fakahahanu, pehē ange mai, te u hoko nai ko ha leʻo matapā ʻo loto fale. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻasi mai ʻo sio mai kiate koe. Pea ʻoku ou fakamolemole atu Maʻu Kakala. Naʻa ku haʻu ʻo kai muʻa atu ki he lose ho loto fale. Ka ko hai te ne taʻofi ʻeku ʻofa mo ʻeku manako ʻo fai ai ʻeku vale lau? ʻAho ni fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko e lotu ko ʻetau kamata ai he ʻaho ni. Ko hono ʻave kitautolu ki he Laumālie ʻo e ʻEiki he tangataʻeiki faifekau. Ko e tokotaha ia ʻoku ne namoaʻi kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fononga ai. Neongo ko e taimi faingataʻa eni, ka heʻikai ke u nofo ai ʻi he faingataʻa ʻo e kolona vailasi. Ka u lele mai pē mo hoku masiva ke fakamolemoleʻi au. ʻIkai puli kiate koe ʻeku masiva, ʻeku fakapoʻuli, ka ko e fakaʻamu ke u sio mata. Ko e hangē ko e talanoa ʻa e punake, kau sioa hono fofonga, ko ʻeku lata ia. Ko ia mau kakala he ʻaho ni. ʻOku pehē e fotu ko eni. Pea mo siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, mo e fāmili, ʻikai ke mau toe lava pukepuke kimautolu ʻemau fiefia, mo siʻi ngaahi faʻē, mau feinga ke mau haʻu kātoa, mau fakaʻamu ange. Naʻe ʻosi mālangi ke mau ō mai mo ia. Ke mahino atu kiate koe homau loto, pea mo ʻemau ʻofa. Ko ia mau kakala he ʻaho ni, ko e fotu ia he ʻaho ni. Ko ʻeku tali pē au. Ko e hā e meʻa ʻoku ke toka ki ai ho finangalo mo hoʻo ʻamanaki, mo hoʻo fiemaʻu? Neongo ʻeku masiva, te u tulituli pē ki ai. Ko ia mau kakala he ʻaho ni. ʻIkai ke maʻu ha lea feʻunga ke fai mai ʻaki ʻeku fotu, mo e fanga faʻē, mo e fanga tamai, mo e fāmili hono kotoa. Mau fotu mai pē ʻi heʻemau ʻofa. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ke hifo mai ʻo ʻofaʻaki ʻetau moʻui, ke kei hoko pē kitautolu, neongo kuo ke tau hoko kotoa pē ʻo taha ʻia Kalaisi. ʻOfa lahi atu kiate koe. ʻOfa atu ki he fofonga ʻo e fefine, ʻa e fofonga ʻoku ou vale ai. Pea moʻoni pē. Pea moʻoni pē ia mau kakala he ʻaho ni. ʻA e tauhi kakala, ko ke fai ho loto fale. Tau nofo pē ʻo misi mai ki ai. ʻAho ni, ngalingali moʻoni ʻeku misi. Ka ʻoku ou tali pē ko e hā hoʻo tali. Ka ʻoku hangehangē pē kiate au ʻe tonu pē ʻeku misi. ʻIo. Ko ia ʻoku fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tataki kitautolu he fononga ʻoku tau fononga ai ʻi he fiefia ʻo māmani ko eni. Pea tuku e langilangi pea mo e ngeia kotoa ki he ʻOtua. He ʻoku ʻaʻana pē ia. Tuku ke tau fononga, ke tau fakakoloa ko eni. Pea hoko mai e Laumālie ʻo tataki kitautolu. Fai ʻa hono namoaʻi kitautolu ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Tau iku ai pē ki he moʻui ʻo taʻengata. ʻOfa atu mau kakala kiate koe. Ka ʻoku ou tali atu pē ko hoʻo lea pē ko e hā ko ā. ʻOfa lahi atu. Leveleva e malanga. Tatau atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻofa ia talu pē mei he kamataʻanga, lolotonga, haʻu ki he ngataʻanga. Tapu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu atu Mafi Fatongia Tau. Pea ki he kāinga pea mei he Fuekafa. Kau ʻAtoa. Pea mo e kāinga pea mei he Tauʻatūtolu. Fakatapu atu kia Fakauho, pehē ki he kāinga pea mei he toa ko Pouvalu. Pehē ki he kāinga pea mei Niuaonofo. Mafi tulou atu he ko e tala ē, ko tala mo kapui. Tuku ke u hūfanga ai. Tangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻAho ni, ko e afo kuo falō talu mei onoʻaho. Pea kuo fakatou atu he ʻofa pea mo e manako. ʻOku hama tekiteki ai ʻa e loto fale, he ʻoku hama tekiteki ai ʻa e takaofi mo e vā mamaʻo. He ʻaho naʻe ʻikai ke ta ʻilo. ʻAho ni, Vaikolatai mo e Kolokakala. Ko eni ʻa e tuhu ki he ʻumata. Kuo hopo tonu ʻa e māhina. Pea kuo fotu ʻeku koula ʻoku haohaoa. Makakiu ē, ke tau tue, ke tau tue, ko e lataʻanga ē foʻi tavake. Ko e tuketuke ia ʻa e kau fefine. Mafi fatongia tau. ʻUluaki ʻoku ou kole fakamolemole kiate koe. Faifai pea ke hahanu, ʻikai toe maʻu ha potu. Mafi fatongia tau, ko e fā ki he fānau. Tama. Tali pē he kelekele masiva ko eni. ʻAi pē ke te haʻu ʻo mamata tonu ki hoku ʻatanga. Pea mo hoku masiva. ʻAho ni Tēvita. Meʻa ko ho matavaka piki vaka he taulanga ʻo Takalaua mo Kauhalauta. Haka he langi kuo tau. He naʻe ʻikai te u ʻamanaki ki ai. Naʻa ku ʻamanaki te ma nofo pē mo ʻEliana. He ʻoku ou siosio ki ai kuo mahili hono taimi. ʻOnga. ʻOku ʻikai ko au. Tēvita ko e ʻOtua. Mafi fatongia tau. Koloa ka ko ha koloa. Tama pule ʻeku masiva. Pea mo hoku ngataʻanga. Ka ʻoku ou lau koloa ʻi he ʻaho ni. Hangē ʻoku maʻu haku meʻa. He ʻoku ou sekisekia he ʻaho. Ko hoʻo ngāue ʻoku kaihaʻa hoku kelekele. Mahino pē ta fekitengaki, feʻilongaki, Mafi fatongia tau. He ʻoku ʻikai ko e toki pangai eni ʻoku ta felōngoaki ai. Ka ʻoku ke laveʻi, pea u laveʻi. Ko e tūkunga ē. Neongo e masiva e kelekele ka ʻoku ou kei pukepuke. Ke kei Tonga pea Tonga. ʻOua naʻa lā maliu he ngaahi peau tupukoso ʻetau nofo. Kei fefine ai ʻa e fefine ko eni. He ʻoku ke tukituki ʻi he matapā ʻo e masiva he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate koe, Mafi fatongia tau. Koeʻuhi ko ho loto māʻulalo ka ke afea ʻa e loto fale masiva ni. Kauhalaʻuta. Koeʻuhi ko ʻenau fānau tama, kuo ke fai hono hiki he ʻaho. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe. Fakamolemole atu kiate koe. Ka ʻoku ʻi ai ha tūkunga, pe ko ha lelei, kuo nimo ai Talafau pea mole ai e haohaoa ʻo e fōtunga e ʻaho, tuku ke u hūfanga he lotu. Kole atu Mafi Fatongia Tau, fakakakato muʻa e fatongia ʻo e siʻi ngaahi faʻē, ka hili ia, pea hoko atu ki he fakamaau, pea toki fakakakato e tangataʻeiki faifekau haʻatau lotu, pea ta toki hoko atu. Mafi Fatongia Tau, leva e malanga kau tau atu. ʻOku ou kole ke u fakatulou. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu he. Feingaʻi ke moʻui ka mai, ko e feinga ke lai. Fakatulou atu he maʻu Kakala. Tuku muʻa ke u kiʻi hao atu he. Ke fakakakato siʻoku fatongia fakafaʻē. Ko e tala fakatapu ē kuo mo fai. ʻIsa. ʻA e lea ʻoku taka ʻi Muifonua. Ka taʻefeʻunga e ʻaho ko ē, pea ke manatuʻi au ko e siʻi pē. He ko e mau nofo, ko e nofo funga maka pē, he ʻoku tahi mei hē, kae vai mei hē. Heʻikai te u toe fakalōloa, te u fakahoko atu e kiʻi finemotuʻa ni. Ko hoku hingoa, ko Katalina, ʻe Loukalakala ʻIloa ʻo Velitoa, Fisihina e Peau Maʻa ʻo Muifonua Lomu. Ko e faʻē siʻisiʻi taha au ʻa Tēvita Mōkena Tali. Pea kuo fakakouna kita ke te fai e tala fatongia ʻo e ʻaho ni. Ko e koloa ʻuluaki, ko e tangutuʻanga ia ʻo Tēvita Mōkena Tali. Ko e fala ʻe nima. Fala paongo 21. Fala paongo 152. Fala fihu 152. ʻAofi ʻaki ʻa e fā Tuvalu. Kuo ʻi ai hono vala ʻeveʻeva. Taimi ko ē naʻe lele mai ai mei he Rockefeller ki Panama. Kuo tanga toko 20. Kiekie ʻaki ʻa e fatu fā. Kuo ʻi ai mo hono taʻovala mo hono kafa. Ko e lālanga ia mo e fīfī mei he fala ʻo ʻatā. Kuo ʻi ai mo hono kato teu. Ko e lolo mo e kaloni, tui fio ai e kaloni kehekehe ʻo Muifonua. Mo e ʻakau kakala kehekehe ʻo Muifonua. Ko e koloa hono ua. Hono tolu. Ko e tuʻuʻanga e fakananivi. Ko e fala paongo 20, ʻaofi ʻaki ʻa e fā Tuvalu. Ko e koloa hoko, ko e hiliʻanga hona mama fakamaʻu e ʻaho ni. Ko e fā Tufā. ʻOku ʻi ai mo e koloa fakalangilangi. Koloa ko ia, ko e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga toko 20. Koloa ia e faifekau, naʻa ne fakahoko. ʻAmanaki ke ne fakahoko e fatongia e efiafi ni. Tangataʻeiki faifekau, Sifa Pole. ʻOku ʻi ai mo e toe kiʻi koloa fakalangilangi. Koloa ko ia, ko e koloa ia e tauhi. Potu siasi ko ē ʻoku kau ki ai ʻa Taiana, Peueni, pea mo ʻena tama ko Tēvita. Koloa fakalangilangi ko ia ko e fala, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga toko 10, ko e koloa ia ʻo Lute Pole. Maʻu Kakala, ko e lava ʻe siʻoto fatongia. Holi e loto, ʻe toʻo hifo e fetuʻu pea mo e laʻā. Toʻo hake mo e siliva mo e koula, ke fakakakato ʻaki hoku masiva. Tuku pē muʻa kia Sātai, ke ne fakaaʻu ʻeku taʻeaʻu, mo ne fakakakato ʻeku taʻekakato. Kuo u ʻāvea au ho fakaʻofoʻofa. Pea kuo hē, kuo u vale he lea. Kuo ake ʻeku manatu ki he kiʻi kupuʻi lea ko eni. 12 kia Lounukonuka. 34 kia Louheilala. 56 kia Foʻimotelolo. 78 kiate koe taʻahine mo au. 90 kuo ʻosi ʻeku tumu. 11, 12, kuo vete ngata hota hua. 13, 14, ko e lava ʻe siʻoto fatongia. 15, 16, nofo ʻa koe ʻEliana mo hoku loto. 17, 18, te u lele pē au ʻo faite mei ha kau tapu. 19, 20, 20, 21, te toki fakahoko ai ʻetau ake tataha. Mau Kakala, ka ʻi ai ha tala fatongia ʻe maheheu mo hoʻo vakai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. He ko e lea pē eni ʻa e ʻomi mei he kiʻi kolosiʻi, ko ʻemau tuʻu, ʻikai ke mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē, pe te mau laka ki hē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau matapoto ai. ʻOku mau ʻaho ni, kuo mau sio atu ki hoʻo ʻofefine. Pea ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe ko e hā ʻemau meʻa te mau fai. ʻOku ʻoatu heni ʻa e ʻofa lahi ki he faifekau ʻo e ʻaho ni, ʻofa atu kiate koe Mau Kakala, ʻofa atu taʻahine ʻEliana, ʻofa atu ki he ongo mātuʻa ʻEliana. Fanga faʻē ʻa ʻEliana, mei he Hostea, pehē ki he Kolo Kakala, ʻofa lahi atu fanga faʻē ʻa Tēvita, pea mei he Fala ʻo ʻAta, pea mo e Fala ʻo Taupe, tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole atu Mau Kakala. Hangē ko e kimautolu fie ʻalu mautolu mei ho fale. ʻIo. ʻI he ʻaho ni. ʻE tuku pē muʻa Mau Kakala ke fakangofua mai. Siʻi lava atu tamasiʻi ko Tēvita ʻo fakakakato ʻa ʻene fakananivi. Ko e meʻa kuo hoi ki ai siʻono loto. ʻE silaʻi. Pea fakamaʻu. ʻO tali ke moʻui kahaʻu. Mālō. Mafi fatongia kau. ʻI muʻa ke fakakakato. ʻE foaki ē kia ʻEliana. Mālō. Pe ko ʻene ʻio, pe ko ʻene ʻikai. ʻAuē ʻEliana ē. Mafi fatongia kau. ʻEliana, ʻai e tali fakapotopoto. He ko e ʻikai ko e ʻaho pē eni. Ka ko e ʻalu ē, ko e ʻalu ʻaupito. Ko ia, mafi fatongia kau, ke tuku kia ʻEliana. Ka ʻoku leva hono fakamaʻu naʻa ʻikai ʻa ʻEliana ia ʻamui ange. Mālō ʻEliana. All right. ʻIo, ko hoku loto ia. Mālō, Mau Kakala. Taʻahine ʻEliana. Mālō muʻa siʻo tali lelei ʻi fononga. Tatau mo e hā e fiefia. He naʻa ku lotu pē ki he ʻEiki ke ʻofa mai ʻo talitali au ʻeku meʻa ʻeku lava mai. Ko ia Mau Kakala, fakamālō lahi atu. Tuku muʻa ke siʻi fai ʻe Tēvita fakananivi. ʻUhinga ai siʻemau lava mai. ʻOfa lahi atu. Te unu. First and foremost, I would like to thank God for giving us the opportunity of a lifetime. Thank the Faifekau Sifa Pole that conducted this engagement. Thank the parents, Tevita and Heilala, for trusting me and always making me feel welcome in the house. I would also like to thank my parents for everything they've done for myself and the man I am today. Thank my family for coming out to witness this special moment. Hanga ki he taʻahine masi. ʻIa, ia. Ua foha. Ko ia. Just propose David. We love you. I want you to know that the man in front of you is the same man that you first met until this day. I stay true to being myself and staying real. There are times that I'll make mistakes, but just know that I'll make it up to you regardless of what the situation is. There's a saying that goes, "Don't lose hope when the sun goes down because the stars have come out." That's right, you're the star, David. I have always believed in God's perfect timing, and putting my trust in God has led me to this moment. From two complete strangers meeting to have coffee at Coffee Club to having coffee at the Panama kitchen table. From yarns to yawns and overstaying my welcome, we are finally here. Like I said from our first date, as long as I vibe with someone and grow together, that's enough for me. Thank God he has blessed me with the best. We vibe together, we are growing together, and God has blessed me with your stunning beauty. The Prince Charming has rode from the castle of Rockfield to the Panama Palace to express and show my love to the Princess of Panama and to say, "Eliana, will you marry me?" Let's go, guys! Of course I will. Mole ai leva foha. Teke fuamotu! Mālie masi tō. Mālō. ʻAsi ke tangataʻeiki faifekau, fakakakato e lotu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Mo ʻEne ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Tavatu Tamaki. Kae ʻumaʻā Maʻu Kakala. Tapu atu kia Tēvita kae ʻumaʻā ʻAliana. ʻE fakatapu foki he ongo fāmili, he ngaahi kāinga. ʻOku ou kole ke hūfanga atu he tala fakatapu kuo aofaki he kamataʻanga ʻo e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā kiate au ke fai ha lotu fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻio ʻa ʻAliana kia Tēvita. He kapau naʻe ʻikai ʻio ʻa ʻAliana, he ʻikai ke fai ha lotu. Naʻa tau mātuku fakalongolongo. Ka ko e kuo ʻio ʻa ʻAliana, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fakakakato ʻa e misi naʻe fai ʻe Tēvita. ʻIkai ngata foki ai, ko e faʻa mo e ngaahi faʻē ʻa Tēvita. Ka ʻaho ni ʻoku ʻi ai he fonua ko e tama tuʻu he faʻē. ʻAho ni ʻo e ngaahi faʻē. Pea ʻoku siʻisiʻi e kelekele ni ke fola ai ʻa e teu ʻo e ngaahi faʻē. ʻIo. Ka ko e ʻaho tatau pē ʻoku fiefia ai e ngaahi tamai. Lea ia e poto, ko e tama poto ko e fiefiaʻanga ʻo ʻene tamai. Ka ko e tama vale, ko e mamahiʻanga ʻo ʻene faʻē. ʻAho ni ʻoku fiefia e ngaahi tamai, ʻe fai fatongia poto e ngaahi faʻē. Pea ʻoku tangutu pē ngaahi tamai, ʻo mamata mai ki he fola teu e ngaahi faʻē, pea ʻoku tau fiefia ai mo fakafetaʻi. ʻE fakaola he ʻOtua e ʻaho ʻoku tokamālie pea ʻoku langimaʻa pea takitonga. Ka ko e ʻaho ia ʻo Tēvita mo ʻAliana. Fakamālō atu pē Tēvita mo ʻAliana, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni fakapotopoto kuo mo fai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou toʻo mai e folofola ko eni, ke fai ʻaki pē ia ha fāmili ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kamataʻanga ʻo hoʻomo fononga ʻi ha ʻaho. Te mo toki fai ai ʻa e lea ko eni naʻe laki fai ʻe ʻAliana he ʻaho ni. ʻOku totonu ke u toki tali fai ʻaho ko ia ko hoku loto ia. ʻAho ko ē ʻe toki fakahoko ai hona fāmili. Fai ai ʻena fuakava ke fetauhiʻaki, ʻo toki vete pē kinaua he mate. Kamataʻanga eni ʻo ʻena fononga ki ha ʻaho pehē. ʻOku toe ko e ʻuhinga ia ʻetau fai ai ʻetau lotu, ke hanga he ʻOtua ʻo taki kinaua. ʻE lava pē ke hū ha fili ia, he tau mātuʻa atu ko eni ha lelei ʻa Tēvita he hala. ʻOku lua hake ha kiʻi fefine. Pe ko ha ʻalu ʻa ʻAliana ki he ngāue, pe ha taha tangata he ngāue, ʻo felongoaki mo ia ʻi ai. Lava pē ke hū ha fili. Ko e ʻuhinga ia ʻetau lotu he ʻaho ni, ke tataki kinaua he ʻEiki, ke fakahoko ʻena fakaʻamu, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ni. Ke ʻoua naʻa mole noa ʻetau keke kau fefine mo hela kuo fai he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fiemaʻu pē ke lau atu e folofola ko eni ko e anga eni ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻe Paula ʻa e tala ʻo e lotu mo e tala ʻo e siasi. Neongo kotoa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi faiva ʻoku maʻu he kakai ʻo e siasi, ʻa e faʻahinga ke malanga, hangē ko kimautolu e kau faifekau. ʻA e faʻahinga ke fakamoʻui mahaki, nautolu ʻoku fai e fakamoʻui mahaki. ʻA kinautolu ke malanga palōfisai. ʻA kinautolu ke fakaʻevangeliō. Kātoa e ngaahi faiva ko ia mo e ngaahi meʻaʻofa, ko e fakamāʻopoʻopo eni ʻe Paula. Kapau ʻe ʻikai ke maʻu e foʻi meʻa pē taha ko eni, pea ʻoku hangē pē ha simi paleongi, pe he ukamea tatangi, ʻa e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko ia. Pea naʻa mo e tui ke te hiki ha moʻunga mei hono nofoʻanga ki loto tahi, ka ʻoku ʻikai ke te maʻu e foʻi meʻa pē taha ko ia, pea ʻoku koto kulanoa pē. Tēvita mo ʻAliana, mo fanongo lelei mai ki he lau ʻa e ʻaposetolo ko ia te ne tataki kimoua ki ha ʻaho te mo toki fai ai e lea ko ē naʻe fai ʻe ʻAliana ʻanenai, ko hoku loto ia. Ke tokoni atu ʻa e lea ʻa e ʻaposetolo kiate kimoua, ka ʻoku ou tui te ne fakamāʻopoʻopo kitautolu ongo kāinga, ka tau ka tutuku mei he kelekele ko eni he ʻaho ni. 1 Kolinitō vahe 13, veesi ʻuluaki mo e konga kimuʻa veesi 8. ʻIo, kau fakahā atu foki ha hala ʻoku fungani hake. Neongo te u lava ke leaʻaki ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai, ʻio mo e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa pē ʻoku ou hoko ki ai ko ha ukamea ongo au, pe ko ha simipale tatangi. Pea neongo te u lava ʻa e malanga palōfisai, neongo te u aʻusia e ngaahi misiteli kotoa pē, mo e faʻahinga ʻilo loloto kotoa pē, ʻio, pea neongo te u ʻosiki ʻa e tui, ʻo u lava ai ke hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa noa pē au. Pea neongo te u tufatufa ʻeku koloa kotoa, pea neongo te u liʻaki hoku sino ke lava ʻeku pōlepole, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga kiate au. Ko e ʻofa ʻoku ne anga mokomoko mo angalelei. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai te ne meheka, ʻoku ʻikai te ne fai pē ke ongoongoa, ʻoku ʻikai te ne fakafuofuolahi, ʻoku ʻikai te ne fai taʻetaau, ʻoku ʻikai te ne kumi ʻene lelei ʻaʻana, ʻoku ʻikai te ne fakaʻita, ʻoku ʻikai te ne lau ʻa e kovi, ʻoku ʻikai te ne fiefia ʻi he taʻetotonu, ka ʻoku ne kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne ʻūkuma ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke kaʻanga ia ʻi ha taimi. Tau hiva ʻi he himi ko eni. Himi maheni pē mo kitautolu. 144 ʻo e himi. He ko e himi ia ʻoku fakaʻamu pē ke fakamāʻopoʻopo pē ia ʻeku koukou ke fai ki he ongo meʻa ʻoku fakaʻamu kitautolu he ʻaho ni. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. ʻA hono lahi, ʻa hono loloto. Pea ko e ʻofa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻoku ne kātoi kitautolu, pea ko ia ʻa Liana mo Tēvita, ke fakatoka ai ʻa e fakamaʻu ʻo e ʻaho ni. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ha moana. 144 ʻo e himi, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina ko e maʻanga ia, pea ʻataʻatāina ki māmani kotoa pē. Tau hio mai veesi fakaʻosi. ʻE vaivai hoku sino, ʻe vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taula ni hoku laumālie holi. He ʻoku ou ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Vaivai hoku sino, pea vaivai mo e ʻofa. ʻOfa ko ia naʻe fakahāsino mai ʻi homau Fakamoʻui ko Kalaisi. Naʻe kamata e ʻofa ko ia mei he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻIo. Potu māʻulalo taha. ʻA e potu naʻe tau ki ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō. Ko e māʻulalo taha ia. ʻO ʻaloʻi ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻAfiona, ka ko homau ʻImanuela. Mālō. ʻIo, naʻe ʻikai ʻaloʻi ia ʻi ha palasi. Moʻoni. Pe ko ha potu teunga ia. Ka naʻe ʻaloʻi pē he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ke mahino ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku tafe hifo ʻo aʻu ki he māʻulalo taha ʻo ʻemau nofo. ʻIo. ʻIo, ko e ʻAfiona ia, ko e ʻofa ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho naʻe lotua ʻe Tēvita kae ʻumaʻā ʻa ʻEliana ʻi ʻalomālie, pea langi taki Tonga. ʻIkai ko kinaua pē, kae lotua he ongo fāmili. ʻIo. Ke mau fiefia ai, mau nekeneka ai, ke mau fakatahataha melino mai, ke ko ha kiʻi meʻa te mau maʻu ke mau, ke siʻisiʻi pē ka mau femolimoliʻi. Laumālie ʻo e feʻofaʻaki. Pea mau kau he ʻaho ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. ʻOku kei maʻu pē ngaahi tuʻunga, ʻoku kei tuʻu pē hoʻo palōmesi. Ke mau lotu ʻo ʻilo ai, ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai te liliu ai ia. ʻOku kei tali ʻemau lotu. Pea kau mai homau ngaahi meʻa hono kotoa. ʻAho ni ʻoku ke fakakakato ʻa e ʻamanaki. Naʻe fūfūnaki, naʻe puli e ʻamanaki ʻa Tēvita mo ʻEliana ko ʻena feʻofaʻaki. Ke fakamaʻu he ʻaho ko eni. ʻO tali ai ki he kahaʻu. Ke fakahoko ai ʻenau fuakava. Pea mau kau ai, ʻoku mau fakamālō atu. Ko e ʻamanaki pē ʻa ʻEliana pea mo Tēvita. Ko ʻena fiefia, ʻoku mau fiefia ai ʻa e ongo fāmili, he tonu ʻena fili. Tonu ʻena fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoku fiefia ai e ngaahi tamai. ʻIo. Ko e tama poto ko e fiefiaʻanga ʻo e tamai. Ka naʻe ʻikai tonu ʻena fili mo ʻena fai tuʻutuʻuni, ʻaho ni ʻoku lau ʻaito e ngaahi faʻē. ʻOku tō e loi fofonga. ʻAho ni ʻoku fiefia e ngaahi faʻē. Ko e tama tuʻu e faʻē. He naʻe tonu ʻa e fakaʻolunga he kalilo mo e fanafana meʻa. Mo e falekelesi naʻe fai. Pea tonu e fili ʻa Tēvita mo ʻEliana. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua. Mālō e fakahoko mo fakakakato ʻemau ʻamanaki. Ko e fakahoko koeʻuhi ko e ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Tuku ʻa langi mo hono masani. Kae hifo mai ʻa Sīsū ʻi ho tatau ʻo lotolotoi hoʻo ʻofa ʻi homau lotolotonga. Ko e ʻofa ia ʻoku fai ai e maʻalali mo e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia heʻemau lotu ʻo e fakamaʻu kuo fai ʻe Tēvita mo ʻEliana ke fakatoka he makatuʻunga ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Moʻoni pē ʻa e ʻaposetolo. Naʻa mo e makatuʻunga ʻo naʻa toe ʻai mo ha tuʻunga kehe. Ka ko ia pē naʻe toka ai. ʻA ia ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke moʻoni ʻofa. Toki fakatoka ai ʻa e fakamaʻu kuo fai ʻe Tēvita mo ʻEliana he ʻaho ni. ʻIo. Pea kuo na hanga ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa e ongo fāmili. ʻA e kāinga mei he Lausiʻi. ʻA e kāinga mei he Kolokakala. ʻIo. Kae ʻumaʻā e kāinga mei Hōsitea mo e Vaikolatai. Mo e fanga ko fēfē holoto. ʻIo. He ʻaho ni mau hoko pē ko e kāinga. Mau hoko pē ko e fāmili, ko e nofo pē ʻa e kāinga. ʻO mau siʻi pē kae femolimoliʻi ʻa e kiʻi meʻa ʻoku mau maʻu. ʻIo. ʻOfa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ai e felōngoaki he ʻaho ni. Mālō. ʻOku mau tekaki atu e hala fononga ki he kahaʻu. Pea hangē ko e fānau ʻoku fai he ngaahi faʻē. He fofola ʻenau ngāue, mo hono fakamatala. ʻOku na loto ki ha ʻaho ke fai ai ʻa ʻena fuakava, ko hoku loto ia. Pea mau lotu pē ke taki ʻe he ʻAfiona ʻaki hoʻo ʻofa. ʻE fakakakato ai e misi mo e ʻamanaki. ʻI ha ʻaho pehē ke mau toe fakatahataha mai, ʻo fiefia pē he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻE mole meʻa kotoa, kae kei tuʻutai pē hoʻo ʻofa. Moʻoni pē ʻaposetolo, ʻikai lava ha taha ke ne fakamāvae kimautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻIkai lava e honge, takapē, fakatanga, ha meʻa te ne fakamāvae kimautolu. Naʻa mo e mate, ʻikai. Ko ia ʻemau kole, ke taki he ʻofa ʻa e ʻAfiona, Tēvita mo ʻIliana, ke ʻi ai ha ʻaho ki he kahaʻu. Fai ai ʻena tuʻutuʻuni ke na hoko ko ha husepāniti mo ha uaifi. Ke kau e ʻAfiona ʻi he fononga te na fai. Tō mai ʻa hoʻo ʻofa mo e melino lotolotoi. He toenga, he fatongia ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻIo. Ke kau mai ʻa e ʻAfiona ke fai homau fakakakato. Tāpuekina mai siʻi hapai kuo fai mai he ngaahi faʻē. Ko eni kuo fola he kelekele ko eni. ʻIo. ʻA e fakamatavela, ʻa e uma, ʻa e nima foaki. Neongo e masiva ʻoku fai pē, ko e vale ia tama. Ko eni kuo nau hapai mai, pea kuo nau tefua mai ʻoku siʻi e kelekele ko eni. ʻA e fakahaaʻi ʻa ʻenau ʻofa, mo ʻenau fiefia. Tāpuekina mai nima kuo fola. Fakamasiva kuo fai mei he ngaahi filiako masiva. Ke fakakoloa pea fakalahi mai pē ʻAfiona, koeʻuhi ko e fatongia ʻe hokohoko atu ki he kahaʻu na. ʻEiki, tau kau ā mo koe pea ke fai mai haʻamau fakakakato he ko koe kakato. Ko e haohaoa. Fai haʻamau fakaʻau ko koe pē ia. Fakangatangata pē ʻemau fononga. Ka ko koe te ke fai homau fakaʻau. ʻIlonga ha meʻa ʻoku tuʻunga ʻosi ʻi heʻemau loto ni, mau kole pē ke fakakakato ʻe he ʻAfiona. ʻOku mau hū kole kātoa e ngaahi meʻa ni he huafa ʻo Sīsū, ʻa ia naʻa ne ako mai. Ka mau ka lotu, ka mau pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Hoko mai ʻa hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai taʻengata. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku hoko mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻOtua, pea Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻofa ʻa Tēvita mo ʻIliana, ʻo na hili ka fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakamolemole atu, Mafi Fatongia Tau. Lava e fatongia mamafa e ʻaho. Kae tuku ke ta fakakakato ai leva ʻeta kiʻi fatongia. Fakamolemole atu ki he kāinga pea mei ʻOsitelēlia. Tauhi e kiʻi ngāue ko eni ko ē ki muʻa ko eni. Tau ki tuʻa. Tau ki tuʻa kae tauhi mai ʻa e kiʻi fatongia ʻo ʻIliana ke nave ia ke fatongia e ʻaho. Tau mai ki loto ni. Kae fakakakato mai fatongia mo Mafi. Ngani, ueʻi atu pē ʻa e konga ko eni, ē. Tuku pē ʻa e. Which hand is red? Amanda, which hand is red? Which hand is red? Amanda. Sharon, which hand is red? Ia, Fuaʻamotu ia. Camera. It's drinks first, guys. Oi, drinks first. Pause, pause, pause. Whatever gets given, you're gonna take it. Wait, what? Mom, it's the puha left. The plain box one. Oh, sorry. Those are the This for the camera. You pause there. Tell them to pause there. Pause. Pause. The bread. Tell them to get the bread. Get the pineapple bread. This is my old school girl. Holo mai ko mau tate ke mama foʻi keke. Ne ʻave ho keke and that's the car. Oh yeah, that's good. That's good. ʻOmai ke kamasa mo laita. Ngalingali ʻaki ange kimi. Hena. Mo kata fakalongolongo ifo. Fakakakato fatongia ʻo ma fatongia tau. Mālō. Hangē taʻeloto e fāmili ke meʻa. Fakafetaʻi ē tama. Fakafetaʻi ē tama. Fakafetaʻi ē teu. Fakafetaʻi ē teu. Fakafetaʻi ngāue. Fakafetaʻi ngāue. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Tala fakataputapu ē, ko e tala mo kāpui e pangai. Mafi tuku ke u hūfanga ai. Kae fakakakato atu hoku fatongia. Mafi ko tau ko tau ua. Alo. Teʻeki ke u ʻalu fua ʻi ʻaho. Ko e maama ʻa e ʻOtua naʻe hake mai mei muifonua. Ka ko hai ʻe ofo he ʻaho ni? Koeʻuhi naʻe namoa he tala ʻOtua. Pea ʻutu foaki he loto mateaki. Ngana e ʻaho. Pea mo e malamala ʻa e ʻakau ko tahi. Mafi ko e ʻaho ni heʻikai paki ua ʻuli kae takitaha vau. ʻAho ni ʻe pelu ʻa tatau. Silaʻi pea fakamaʻa. Pea ʻoku au mo au ka ki voi he lotu. Ke tauhi ke ta. ʻOfa lahi atu Mafi kiate koe. Pea mo e kāinga kotoa pē. Pea mei he Niua Nofo. Toa ko Pouvalu. Ko e Kafa pea mo e Toa ko Mapu. Alo. ʻOfa lahi atu. ʻIkai moʻua ʻe he motuʻa ni ha meʻa ke sau pea mo ʻofa Mafi. Ko e kiʻi kapa inu pē ʻoku tuku ke fakamuʻomuʻa ko e tangata ko Tēvita ki he hala fononga. Mafi ka ʻi ai haku tōnounou, tuku ke hūfanga he lotu. Pea ke hūfanga ʻi hoʻo tali lotu. Maama ʻa e fonua pea kei Tonga ʻa Tonga. Koeʻuhi ko ia ʻeta tuku muʻa ʻOtua mo Tonga. Ko ʻeta tofiʻa. Leveleva e malanga kau tau atu. Tapu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio mo kitautolu heni. Maʻu Kakala. Tuku muʻa ke u fakatulou atu. Hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae fai atu ha fakamālō. Maʻu Kakala, ʻoku ou fakamolemole atu kiate koe he houa fakakoloa ko ē. Ngali ʻoku ou toe haʻu ʻo fakaongosiaʻi koe. Naʻa ku lele mai pē au he kuo fā. Pea ko e koloa pē naʻa ku fakaʻamu au ke foki mo ia heni. Ke fanongo pē ki he leʻo ko hoku loto ia. Pea ko e koloa pē ia naʻa ku fakaʻamu. Ko e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē ko eni. Fofongaʻi tamai kae ʻumaʻā e fāmili ʻo Tēvita he ʻaho ni. Kiʻi koloa pē naʻa mau fakaʻamu mautolu ko ia. ʻIkai ke mau ʻamanaki ke mau toe ō mai ʻo fakaongosiaʻi koe. Naʻa mau ō mai pē ʻo fakaongoongo. Ko e hā siʻa tō folofola mai ʻa e matalaʻi lose ho loto fale ke fakakoloa ʻaki au. Ko ʻeku fiefia, ko ʻeku ʻosi pē ʻaku ia. Ka ʻoku ou fakamolemole atu. Mau kakala he ʻaho ni, ngalingali naʻa ku haʻu ʻo toe fakaongosiaʻi koe. Ka neongo ia, fakamālō lahi atu kiate koe mei he takele hoku laumālie, mo hoku loto mo ʻeku moʻui. Ko e ʻio ko eni, ʻikai pē toe faʻa ʻikai. Mau kakala, fakamālō atu kiate koe. Mau koloa. Fakatauange Laumālie ʻo e ʻOtua, hangē ko e ngaahi lotu kuo tau fanongo ki ai, ke ne ʻoʻofaki ʻetau moʻui. Pea moʻoni ko ʻetau moʻui ʻoku hohaʻa he taimi lahi. Ko e teleʻa ʻoku tau nofo ai ʻoku tangi pē houa kotoa pē. Ka ʻoku talanoa e folofola, ko e hā ʻa Sīsū ʻi hotau loto. Moʻoni ʻe ʻaho ʻe tuʻu. Pea ko hotau maamaʻanga ia ko Sīsū Kalaisi. Kuo fai hono tāpuekina he ʻaho ni ʻe he tangataʻeiki faifekau. Pea ʻoku ʻikai ke toe ha koloa ia toe mahuʻinga ange. Ko e koloa kuo teuteu ʻe he tangataʻeiki faifekau ke fakakoloa kitautolu he ʻaho ni. Mau kakala, fakamālō lahi atu kiate koe mo e loto houngaʻia ʻo tali siʻo kiʻi fononga tuʻa ko ē. Te u haʻu ʻo noʻo mai ki ho taulanga. He ʻoku ou ʻilo pē ko e taulanga, ko ho taulanga, ko e taulanga ia fita. Ka ʻoku ou haʻu pē, neongo ʻene hou, ka u lele mai pē ʻo fakafanongo ko e hā hoku fekau. Pea ko e tali lelei hoku fononga, mau kakala, fakamālō atu. Te u fakaongosiaʻi koe he ʻaho ni. Ko homau loto kotoa eni ʻoku ʻoatu he ʻaho ni. Fakatauange pē ke Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fakahoko e ngaahi fakaʻamu kotoa pē kuo tau fai. Tuku ke toka mai hono Laumālie kiate kitautolu. He moʻoni pē talanoa ko ē, ʻoku tau mafeia meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua kitautolu. Pea ko e tuku ia kuo fai he tangataʻeiki faifekau he ʻaho ni. Tuku ki he ʻOtua ke ne fakakaukaua meʻa kotoa pē. Kae kau e ʻafio ʻa e ʻOtua heʻetau ngāue ʻoku fai, he ʻikai ke tau malava ʻe kitautolu ha meʻa. Ko e mau ʻofa lahi atu, mau kakala kiate koe. Mālō siʻono talitali kimautolu he ʻaho ni. Fakafetaʻi atu. ʻE fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mau faingamālie mo kitautolu he ʻaho ni. Leveleva e malanga. Tatau atu. Mālō, mālō, mālō. Mālō atu Mafi. Atu fakamolemole atu. Tomuʻa ke fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni, faʻē ko eni. Taha e ngaahi faʻē. ʻE, ke nā. Mālō. Mālō. Lose he toafa, lile he teleʻa. Taʻetaau au ke fai ai ha tokanga. Ka naʻa ke ʻilo pē he vao hena ʻo fili au mo ʻau ʻofaʻanga. Mafi, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi vala faitohi, pea mo e vala fakamaʻu ʻo ʻEliana Mapuiana Maka ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia pē leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō, mālō Toia. Mafi, kole atu, tama Vaikava pē muʻa. Fakaongo pē kiate ita, ʻi he ʻaho ʻe toki tuku ai ho taʻefe. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga māfana ʻo e efiafi ni. Pea ko e lea ʻa e faʻē ko eni, ko e lea ia mei he takele hoku laumālie. Ko Tēvita, hangē ko ʻeku tuku hua ʻanenai, ko e pele eni ʻa e loto kolo ʻi Niuaunofo. Pea ʻoku ou māfana ai pea ko siʻi ngaahi tama eni, ʻemau faʻē mo ʻemau tamai. Pea ko ia mou fakamolemoleʻi au. Heilala, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko ʻeku lea ʻaku he māfana pē ʻaku. Fakamolemole Liana. Ko e kiʻi koloa ko eni kuo ke ʻofa mai ʻaki. Liana, pelupelu ʻo tuku ki fale. ʻOku ta kau ngā ʻapi taua ʻi Panama ni. Ko e hala pē ʻa e faʻē ko eni, Liana, mai ki Fuataga ke ʻai ʻaki ē. Ko e luva ʻo e ʻaho ni ʻoku ou fakamolemole atu Heilala. Ko e luva pē ia. ʻIkai te fiemaʻu ke mau foki mo ha meʻa. Ko e kiʻi foʻi tuisitisi pē ke siʻi kaikai ʻa e siʻi kau fefine muimui mai he siʻi ngaahi faʻē masiva ni. Ka ko ia Heilala ʻoku ou kole fakamolemole ki ai. Tali muʻa ʻeku kole. Ko e kole pē eni ʻa e faʻē masiva kiate koe ko e faʻē. ʻAki ʻeku loto māfana. ʻOku ou hifo mai pē ʻo talitali fiefia kia Tēvita. ʻI he māfana ʻeku moʻui ʻaku. He ʻōfisa kolo ange ʻa Tēvita ʻi Panama ni, mui meʻa ko eni ʻōfisa kolo au. Mei mui meʻa ko ē. Pea ko ia Tēvita ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻAi pē ke ʻeva ki he ke ta faikava. Toluahiva. Ko e ʻapi ʻa e siʻi faʻē masiva ko eni. ʻEva ke tuki ha taʻe fea. Pea ko ia ʻoku ou fakamolemole lahi atu ki he mataka. ʻE fai pē lau ʻa e faʻē ko eni. Faʻē ko ē. Pea tuʻutuʻuni pē faʻē ko eni. Ko ia pē ia. ʻOfa atu Liana. Liana, tali ʻeku kole. Ko e siʻi fakalahi atu ʻaki pē ʻa e ʻeva ʻa Tēvita. Ko Tēvita ko e sila vale atu. Ka mālō. Ko e talitali fiefia Tēvita ki ho loto fale. Leva malanga. Mālō. Mālō, mālō. Fakamolemole atu. ʻOku ou kole ke puke leva e faingamālie ko eni. Mālō. Ke u fakafofongaʻi atu ʻa e ongo mātuʻa ʻEliana. Mālō. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga pē ke u fakahoungaʻi ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Meiate au kae ʻumaʻā Heilala. Mau Kakala kae ʻumaʻā ʻa e haʻa matāpule. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō. Pea ko e koloa ia ʻi he loto fale ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa homau loto fale mo Heilala. Mālō. Pea aʻu eni ki he fika fā ʻo e fānau kuo maʻu hoa. Taha e ngaahi fakaʻānaua naʻe fai ʻe homo kiʻi loto fale, pea ʻoku ou kole fakamolemole pē naʻa pehē kuo fai ha hikisia. Ka ko e taha e ngaahi faleʻi naʻe fai ki he fānau, naʻe ua pē ʻa e ngaahi faleʻi naʻe fai. ʻUluaki, ke tokanga ki he lotu. Pea ko hono ua, ke tokanga ki he ako. Mālō. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa kinautolu ʻoku ʻuluaki fekumi ki ai, pea tāpuaki leva ʻa e ako ko e fononga ia ki he kahaʻu. Pea ko ia kāinga kuo lava e fatongia. Mālō. Pea ʻoku tuʻu pē au ia he ʻaho ni, māfana pē. Mālō. Mole ke mamaʻo naʻa ku ha tangi ko e pehē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga loto pe ko e fakakaukau. Mālō. ʻIkai. Māfana pē hoku loto. Mālō. Māfana pē hoku loto, ʻEliana. Kuo lava homau fatongia. Mālō. ʻA kimaua ongo mātuʻa. Mālō. Kuo lava ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Toni. Pea kuo lava ʻoku maʻu e maama feʻunga ke ke hoko atu ʻaki ho moʻui. Fakamālō heni, Tēvita. ʻAhā mo ʻolofia e tangata kuo hū ha loto fale. Mālō. ʻAho naʻa ke hū ai he loto fale ni. Fakamaʻumaʻu pē hoku loto ʻe māfana. Mālō. He kuo mole ʻa e tau tūkunga fakatonga. Kuo fai e fetaulaki ʻi he kaunga pasi. Mo e sōpingi. Ka ko e hū ʻo e loto fale naʻa tokaʻi ko e. Ka moʻoni e lau ʻa e folofola, hā mo ʻalofia e fakaʻofoʻofa ia. Ko e taha ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga. Mālō. Fakamālō ʻaupito ki he ongo mātuʻa Tēvita. Mālō. Kae ʻumaʻā e fanga faʻē, e poupou lelei ʻoku fai ke aʻu mai ki he loto fale, loto fale masiva ko eni. Pea ko e fakakoloa ē he ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku tau aʻusia. Fiefia pē hoku loto, fakahā atu ʻaki ʻa e fakamālō. ʻIkai ke ngata pē kia Tēvita kae ʻumaʻā e fāmili, ki he fanga faʻē mo e tamai. Ki he taki fononga kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻafea mai ʻi he ʻaho ko eni. Fanongo pē he fakaʻamu e kāinga naʻa mou fakaʻamu ke tau ō ki Haholo. ʻO kalanga pē kia ʻIliana, fakahā kia Tēvita. Loto fale ko eni, ko e toko tolu ki muʻa, naʻa tau ʻi he malumalu pē mo e kiʻi lenitu ko eni. Mālō. ʻIkai ke toe liliu koe. Kuo pau pē ke fakahoko pē ai. Pea neongo pē, ʻa e ʻikai ke tau hao, ka ʻoku ou kole fakamolemole kia moutolu. ʻIo. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa, ko ʻetau feohi, ʻoku ʻafio ai e ʻEiki, tau fekoekoeʻi. ʻIo. Pea neongo e masiva, ka ko ʻetau feʻofoʻofani. ʻIkai fakaʻofoʻofa ʻa e fakahoko e ʻaho ko eni, ʻoku tau fiefia. Mālō. Pea ko ia ʻoku pehē e fakafetaʻi fakamālō. Fakamālō faifekau. Fakamālō ki he ongo matāpule. Mālō. ʻA e fakahiki kiʻi tama. ʻUmaʻā e fanga faʻē. Ka mo kimoutolu kotoa pē. Tuku muʻa ke fakamālō ki he ongo fāmili fakatouʻosi. Mālō. Ke fakakakato e ʻaho ko eni. Ke fakamālō heni ʻi he fāmili ʻo Heilala, faʻē ʻa ʻEliana, ʻa e fanga faʻē tangata kae ʻumaʻā honau ngaahi hoa. Ka mou kei loto lelei ʻi he lahi e ngaahi kavenga e fānau ni. Ka mou ʻofa pē homou tuofefine, mou kei fakaongo mai ai ki he motuʻa ko eni. Ka ʻoku fakakātoa, fakaʻofoʻofa e ʻaho. Fakamālō atu faifekau, fakahoko fatongia. Fakamālō atu ongo fāmili, tau ʻi heni. Pea fakaʻofoʻofa ʻa e ʻafio e melino ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakamālō atu e toe fakalōloa ʻeku lea kuo fai, ka ko e fakahā pē ʻi he māfana. Mālō. Ka mo e fakafetaʻi ʻi he fakakoloa kuo tau aʻusia ʻi he mōmeniti ko eni. Ko ia ʻoku pehē ai e kiʻi lea, fakafofongaʻi atu pē ʻa kimaua ongo mātuʻa ʻi he fakakakato e ʻaho ko eni. Pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fakatauange pē mou maʻu ha ʻaho ʻapongipongi, fonu laumālie ʻi heʻetau lava atu ki Saione, tau ʻinasi e ngaahi koloa folofola. Pea tau, ka ʻi ai haʻaku fakaʻamu kiate kimoutolu, ko ʻetau mātuku pē pea tau lotua ʻa e ongo meʻa ni. Mālō. Ke fakakoloa mo fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi fakaʻamu tau sio ki ai ke kau. Pehē e kiʻi lea, fakamālō atu, ʻofa atu, mālō. Mālō. Fakakala, fakamolemole atu. Tuku muʻa naʻa tau kamata ʻaki pē ʻetau lotu. ʻOku toe kole pē faifekau fakamolemoleʻi au. Toe fai pē haʻatau lotu. ʻOsi pea toki tuku ange ki he finemātuʻa. ʻIkai. Fai ʻenau fiefia mo ʻenau taulunga. Tau mātuku ai pē. Mālō ʻaupito. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e ʻĀlifa koe mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga, ko e ngataʻanga. Ko e kamata mo e ʻAfiona, kole ke kau mai Kātoanga ʻaho ko eni ke mau ʻinasi hono fiefia. Pea kuo tau e langi ʻo e fiefia, pea ko ia ʻoku fai haka ʻa e kau fefine he ʻaho ko eni. Mālō. Mau ʻomai ki he fakaʻosinga, ko homau ngafa pē ia ke fakafetaʻi mo fakamālō atu. Ke tau e langi ʻo e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Leʻo ʻo e ngaahi faʻē, hono ngaahi leʻo, ʻa e faleʻi e tama ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni kuo nau māfana pea fakakata. Ngalo honau masiva. Pea fai ʻo ʻosi kia velenga ʻo fakakata pea kuo mau taʻimālie hono pangapangamālie homau ʻaho. Fakafetaʻi atu pē hoʻo kau mai. Mālō. Mālō. ʻO tonumia homau masiva ʻi heʻemau fiefia. Pea ko eni kuo kakato. Fai e mafika ʻo mau kakala hono fakakata fatongia ʻo e fonua. Fakafetaʻi ʻa e ngāue ʻaho ni. Fakakata Tēvita mo Liana. ʻA e ʻuhinga ʻo ʻemau ʻi heni. ʻA ʻena fakamaʻu. ʻO fakakata ha ʻaho ʻe fai ʻena fuakava. ʻAmanaki ia ke mau tutuku atu. Ko mau kole ke ke ʻave hao kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga. ʻIo. Pea ke fai ai homau maluʻi, pea ka mau ka maʻu ha mālōlō, pea ke ʻomai mālōlō feʻunga ki homau ngaahi sino vaivai, pea fakafoʻou kimautolu ʻaki ha ivi mālohi. ʻAki ha loto fiefia mo fiemālie, loto ʻoku fonu ʻofa. ʻIo. Pea mo ha ivi koeʻuhi ko e fatongia kotoa pē ʻoku hanga mai he ʻaho pongipongi. ʻIo. Longa meʻa ʻoku tonu aʻusia he mau lotu ni, mau kole pē ke fakakata loto e ʻAfiona. ʻIo. ʻOku mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni, ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia hoʻo ʻofa, ʻe fakataha ni ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō.